Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Splikashon Proverbionan dies. Ora Sálomon a kaba di splika kiko ta sabiduria i loke ta bon pa nos bida i kiko ta bobedat, pues loke ta hiba nos den un destrukshon i ta malu pa nos bida, loke ta hiba nos den un peliger, e ta duna masha hopi konseho i instrukshon di su propio eksperensha. Sálomon ta duna ehèmpel di kontrastenan bibu di ehèmpelnan di loke ta sabiduria òf algu robes den diferente situashon di bida i ki efekto e por tin riba hende. Algun ehèmpel ta, Hende sabí ta duna su mayor legria, hende bobo ta duna su mayor verdriet. Un fló ta sin pariba i sin pabou i un trahadó ta prosperá i bira riku. Odio ta kousa pleitu, amor ta kousa ku e ta tapa ofensa. Importansha di sabiduria ta humildat i reverensha i obedensha. Obedensha na Dios. Proverbionan ta siña bo biba un bida hustu. Ora bo usa sabiduria, e ta hiba bo na éksito i un bida felis. Siña biba santu i den bèrdat. Live godly i duna konseho dibino. Asina bo ta evitá destrukshon i desaster. Den Proverbionan 11, Sálomon ta sigui instruí i ta enfatisá riba integridat personal.